Juju bekkunore, ecche report-tan mui jiyen hobar jangor, siyan olode Diyunot ei majo 26 tarigot ekkan referendum rally guribar jadon, ei siyeno bisoy loinei. Te tumi bekkune je hobor po obol, ejette 26 tarigot ei major Diyun ground-ot ekkan referendum rally guribar jadon. Diyun Bordumsar MLA Nikh Kamin-e guribar hoye ei referendum rally-an. Siye ta worker-une aro bagi manuchune, sidu leader-une se rally-an guribar jadon, referendum nang don. Ei se referendum rally bisoy loinei bahut manuchune protikriya dedon, comments dedon social media-t. Tara hodonne jigune referendum rally-an gotton, tara do land survey-an support gocchon, condemn no goron. Se land survey report-tan Changma Hajongunotte hodok hoti gore, hoti guri pare, siyan tara akke duri no babon. Ei land survey-ano porinam hi oi siyan ejo hobor no pei, survey report-tan ele te dole hobor pebong. Hintu iyen thik Chakmauno against-e jebo survey report-tan. Ei se report-tan use guribak, including Supreme Court-o agede se pending case-ani. Karon olode land survey-an AAPSU pressure lagenei sorkare gorarli. Bana Modokkonala, Shillong Pahar, Suganala, Modoidip noi. Je jagani survey gorer, Diyun circle-or 14an adam, sinit agonne manuchchunoreyo se settlement jagani do, ba jini sorkare recognize gorer, settlement jaga hoi, ei se siyot thanne Changma Hajongunoreyo sorkare target guribo survey report-tan noi. Tumi hobor po, ba at least referendum rally guribar jadonne leader-une do hobor pan obol. Sorkare jekke special census gocche 2011-ot, sekke Changmaunore dibe category gurinei census-an gocche. Te ei se report-anot sorkare hoyede Changmagun jigun settlement area-t agon, se adamani do bahut barettun Changma sommonni singiri guri hoye. Te siye sorkare hi action loi pare, siyan do ami andaj lagei pari, land survey report-tan ele. Senotte Changma Hajongunor ikko hi durgudi age, ettu mej durgudi obo, dongso obong. Referendum rally ninei bahut manje protikriya dedon social media-t, including amar senior manuchun, elders-une. Te tara hi lekkon, hi comments dedon, sini ami ekka puri sei. Amar ekjon respected senior elder Ananta Singh Chakma, tumi tara bekkune sino. Te lekkede, "This seems to be a victory rally for completion of land survey and not referendum rally." Te singiri guri hoye, sen mane olode land survey-an cooperate guri gurai, guri purenei lagette iyen victory rally, hono referendum rally noi, te singiri guri hoye. Te aro ekjon amar senior, amar elder, tareyo tumi dole bekkune sino, Nilo Chandra Chakma. Te lekkede Ingrejinni je, "At times we heard referendum was a core demand of ULFA. Similarly, in Jammu and Kashmir, too, demand for referendum was raised in international forums. In their case, subject for referendum was sovereignty or separation from India. In case of CH people, what for referendum is sought? It is very clear that so-called MLA workers, joined by so-called intellectuals, GBs, headmen, along with dalals, are carrying out the agenda of the MLA. They are misleading the general public. This type of referendum has no relevance. It has got nothing to do with the aspiration of the CH people who wants to live peacefully with dignity and honor. The intent of the MLA is very clear. By this referendum, the MLA wants to empower himself so that he can represent the CH people before the GOAP, mane Government of Arunachal Pradesh, AAPSU, et cetera, who wants relocation of the CH people. The MLA wants the CH people to trust him. He is reassuring the CH people that he will do whatever best he can for the CH people, but finally he wants the CH people to accept the verdict or decision taken by GOAP/AAPSU. In any forums, including dialogue, meeting, et cetera, he represents. He categorically said that even if the verdict is negative, the CH people must accept as he is their MLA. This further means that if the verdict decision passed or adopted is relocation, the CH people have to accept it. Sen mane otte iyen te ekkan dol hoda hoye, te judi te jiyen guribar jar siyen judi negative oleyo Changma Hajongune siyen accept gora puribo. Ba se decision-an judi survey report-tan ele sorkare judi amare target gurinei relocation guribar saide oi, te Changmaune sekkeyo accept guribak nahi oi. Siyan accept gora puribo hoye MLA bo. Result je edo sat positive negative. Te singiri guri te lekke referendum-ano hoda hoye. Tumi pori sei pariba siyen, screen-anot degor obo. Je referendum-an gotton, tara referendum-o meaning-ano no bujon. Referendum hono ektal issue-tte noi, ba list of demands, ba charter of demands submit gorana noi. Jingiri tara concept note-anot likkon. Referendum-ot ekkan issue-tte voting oide, yes ba no, bana large gathering gorile hono referendum noi, ba issue-ani solve noi. RPC pebatte jekke dangor guri protest gocchon, non cooperation movement gocchon, tumi bekkune hobor po RPC peye na no peye jo, siyanor hi result oye. AAPSU recently referendum rally gocche Itanagarot, Changma Hajongunore relocate guribar demand gocche. Ei siyan ekkan referendum, hitte Changmaunore tara no ragebak guri tara rally anot siyan sorkarottun demand gocchon. Tara amare nigile dena siyan decision loyon. Changma Hajongune do already referendum gocchon illegal census-o somoyot. Ekkan collective voice dinei sekke hoyon, bajile idu, morile idu, te aro hitte referendum second time. In any case, tara land survey-an support gurinei siyode referendum don, jiyen AAPSU-e sar, sorkare sar, Changma Hajongunore target guribatte. Sorkaror tara agent oyon, sorkare jiyeni sar siyen tara referendum concept note-anot do likkon, siyen tumi sei pariba, screen-ot degor obor, tara likkonne, "As a result, the Chakmas and Hajongs continue to live disenfranchised, deprived, misrepresented and alienated within the very land they were resettled." Tara iyot resettled area ani jini age, siyen jor lageyon tara concept note-anot. Mane sorkare Changma Hajongunore je jagaganit bojei degi, jini ikko settlement area gurinei survey gorer, siyeni tara duk hosto guri agon, odhikar nei guri. Tar mane land survey anot je jagani sorkare no borai, ei siyeni tara support gotton. Ek hitteni hodonne bagi jagani jini, adamani jini sorkare no borai, survey no gorer, tara chesta guribak land survey anot borebatte. Hintu udo guri tara concept note-anot lekkonne bagi adamani jini Modokkonala, Sukonala, Oronyopur, Modoidip, sini ikko tara in writing hodonne sini settlement jaga noi, siyen confirm gotton. Likhido bhabe ikkunu in writing confirm gollak concept note-anot. Bana settlement jagaganit Changma Hajong une duk hosto agon guri tara lekkon. Arokkan issue tara concept note-anot lekkonne Dayon Bordumsa MLA bo aro onno tinno MLA Miyo, Songkam, Holongi tarare Charter of Demands ani submit guribak. Question olode Dayon Bordumsa MLA bo thik age support gorer, bagi MLA une hi amare support guribak? AAPSU against e tara stand loi paribak? Se MLA unnoi hoda hoyon na no hon, siyan ekkan issue. Ami already dekkei PRC issue an. PRC issue anot DCM o gorano jale don Itanagarot. Te ikko MLA bo ba DCM e hi AAPSU-r against e support guribo Changma Hajong unore? Siyan ekkan question mark. Siye concept thik no ole je odhikarani age siniyo jebogoi. RPC protest ano dokke. Je manuchchune Changma Hajong unore support guridak, tarao dur oi jeyonnoi. Hindu Buddhist khatre mein hai hoinei. Ei referendum rally an hissu noi, public kunore mislead gorana. Sundonge rally anotte lakh lakh tenga tulodon. Ijeb do no dibak. So-called referendum rally an gottonne MLA bo maddhome MLA bore Changma Hajongor neta banebatte. Judiyo MLA bo Dayon Bordumsar bek community unor neta, leader, jemon Singpho, Khamti, Tangsa, Assamese, aro bagi je communities un agon, tarayo tare vote don MLA bore. Te siye bekkuno te neta, bana hono Changma Hajong unor noi, hintu te ikku tare Changma Hajongor leader banadon, ba teyo nije Changma Hajongor leader obar sar bana. MLA bor interview an Dayon Times ot jiyen diye, siyen judi dole sunno de oi, te Changma Hajong unore land survey an cooperate guribatte hoye. Te arokkan hoda hoyede Changma Hajongune tare MLA baneyon, siye tar daitto age Changma Hajonguno issue ano belai hoda hona ba plan gorana. Te siyot hoyede aro result an gom ok ba harap ok plan gora puribo. Te ikko question an olode je result an harap obo se plan an te support guridak Changma Hajongune. Jiyen umulle amar elder Nilo Chandra Chakma te ta comments anot hoye, judi se plan an judi relocation oi, Changma Hajongune senotte ready agon nai, te tara hi bare jebakke nai. Siye RPC rally an ama samne age, result hi ecche. Te siye amar je land survey oye, iyan seriously babana usit elo. Hittei Just ami hoi di oi bile het bojorottun dhuri ami suffer gorir. Ei se ami hijecche bajinei judi bul guri di oi, ba jingiri hono bul or guri dega jar. Te iyen do survey an oinei ekko sorkare siyen use gurinei hi gore ama, siyen do ami ejo hoi no parir hi hi action nejai. Ei se amattun side gorana usit, ami je action ani nibong, sini dole babana usit. Te iddur hoinei mo ei report ani sej gurim, bekkunore arekkola juju.